Atmaten ɛzizen, win yellan di mkul amkan, anida ma tellam, sslam n Ṛebbi ad yili fell-awen. Wagi d gma-twen Racid, wid yessnen, wid ur nessin ara, d gma-k neɣ d gma-m Racid, di lǧetta n Yasuɛ Lmasiḥ, mmi-s ɛzizen kan. Ass-a, tiɣri-inu, bɣiɣ ad xedmeɣ un appel, bɣiɣ ad xedmeɣ asiwel, tiɣri i yal amasiḥi anida ma telliḍ. Win yellan iḥuss iman-is yettekka di lǧetta n Yasuɛ Lmasiḥ, ad yeddukel akid-neɣ ass-agi, di lewqat-agi anida ad tesɛedday tmezdayt n Yasuɛ Lmasiḥ di Lezzayer, lewqat iweɛren, lewqat iqessiḥen, anida wid iḥekmen neɣ wid di temnaḍt-nni ssutren-d i wakken timezgidiwin n Lezzayer, timezgidiwin yellan di tmurt, ama di tmurt n Leqbayel neɣ di tmura n Waɛraben, i wakken ad ɣelqent. Ɣelqent déjà snat, u ssuturen-d ad ɣelqent tiyaḍ-in, axaṭer ad d-ssufuɣen lqawanin, et tout, ddeqs n leḥwayeǧ. Mais nekkni neẓra d akken mačči d amdan ad d-ixeddem annect-agi, lameɛna d win yellan deffir. Awal Ṛebbi yenna-k, imenɣi-nneɣ mačči akked tecriḥt d idammen, lameɛna akked yir lerwaḥ d wid iḥekmen di tgeldiwin n ṭṭlam. Lameɛna nekkni daɣen, ass-agi, nettkel d akken Yasuɛ Lmasiḥ d imekdi. Awal Ṛebbi yenna-k, neẓra d akken kullec iteddu ar sin yelhan i wid iḥemmlen Bab igenwan, i wid i d-yettusawlen ɛla ḥsab n lebɣi-ines. Ass-a, ma yella ad twaliḍ la vidéo-agi, ad k-d-ssutreɣ i wakken ad teẓẓalleḍ akked-neɣ. Ad k-d-ssutreɣ i wakken ad tessiwleḍ i Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad d-yessers afus-is, ad yefk lǧehd, ad yefk lehna, ad yefk talwit deg wulawen i wid yellan di tmurt-nneɣ ɛzizen. Ass-a, nebɣa ad nbarek nekkni daɣen, nebɣa ad nessuter lbaraka ɣef yal amdan neɣ ɣef yal taxelqit yellan di tmurt n Lezzayer. Wa nessuter daɣen Ṛṛuḥ Ṛebbi ad d-yessers afus-is s tezmert-is, i wakken lewqat-agi ad ten-ibeddel, ad ten-yerr i lmend lɛaḍima n yisem-ines. Ssarameɣ d akken d wid ay yedduklen, d wid ay icennun tagecrart zdat Yasuɛ Lmasiḥ, numen, nesɛedda-d déjà lewqat iweɛren, u nettkel, xaṭer awal Ṛebbi yenna-k, win i d-yessawlen d imekdi, win yebdan lecɣal-agi yis-wen, d netta ad ten-yesnekmalen, axaṭer d imekdi. Ǧǧiɣ-k di lehna d talwit, ar tedwilt ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ad k-ibarek Ṛebbi. Amin.